Om Swastiastu, majeng ring semeton Facebook sareng sami. Oke. Ring galahé sané becik puniki, titiang néwék, ring rahinané mangkin titiang jagi ngwacén cerpén, kénten. Déné Om Swastiastu. Nggih, suksma niki, sadurungnyané titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Suara Saking Bali sampun prasida ngicénin titiang galah ring rahinané sané becik puniki, jagi masadu ajeng ring dunia maya kénten. Punika taler nénten lali titiang ngaturang suksma majeng ring Bapak Putu Supartika sampun prasida ngicénin titiang pamargi. Nggih, Om Swastiastu, semeton sami sané sampun miarsayang. Wénten Ayu Wiantini, Swastiastu, Tut Suara Antara, Swastiastu, nggih, Casper. Nah, sinambi nyantos semeton sané lianan jagi bergabung, niki titiang nyinahang angga dumun niki nggih. Titiang néwék mawasta Kadék Arya Darsana, mahasiswa saking STAH Negeri Peputraan Singaraja. Ring rahina puniki jagi ngwacén cerpén, ring yané suksma majeng ring Bapak, Ibu, lan dosén Prodi Sastra Agama lan Pendidikan Bahasa Bali, STAH Negeri Peputraan Singaraja sané sampun prasida ngicénin titiang wara-wara. Nggih, Om Swastiastu, Bapak Putu Supartika. Suksma Bapak sampun prasida ngicénin titiang pamargi niki ring rahinané mangkin jagi mabuduh-buduhan, kénten, Pak, nggih. Swastiastu, Bapak. Nanging ja nénten mabuduh-buduhan sakadi biasané. Ring rahina puniki buduhnyané mabuat pisan. Dumadak ja ring rahina-rahina sané jagi rauh, wénten sané ngwacén cerpén malih niki, pinaka jalaran anggén ngajegang seni lan budaya Bali, khususnyané ring sastra Bali modern. Swastiastu. Nggih, ring ija ja semeton sami magenah, dumadak ja semeton sami setata kénak rahayu. Nami nyantos sané lianan niki wénten galah malih 4 menit niki tiang jantos dumun. Nggih, lajeng bergabung niki Febri, suksma niki sané sampun ngwantu titiang. Miwah semeton sareng sami nanti sané nénten prasida caca titiang sakasiki, suksmaning manah titiang aturang. Nggih, wénten Putu Bayu Pradipa niki, Om Swastiastu. Nggih, suksma niki doanyané. Nggih, sinami nyantos wénten malih galah 1,5 menit. Cerpén sané jagi kabaktayang titiang, sané jagi kawacén titiang, inggih punika cerpén sané mamurda Dadi Kih Tiang Sayang, nika kakaryanin olih Bapak Agus Sutrarama. Mohon izin niki Pak Agus Sutrarama, sampura niki, ngawita ja malih jebos titiang wénten kaiwangan niki tatkala ngwacén cerpén Bapak, tiang lungsur geng rena sinampura. Nggih, duaning niki sampun panembaya galah. Niki ngwacén cerpén, jagi titiang kawitin. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Mano Bhadrah Kertawiyantu Wiswatah. Mogi manah suci nirmala rauh saking pangénter buana. Nggih. Dadi Kih Tiang Sayang, kawian saking Agus Sutrarama. Nada. Bangun nguyukang, ngidem ngebiosang yéh. Kayeh nyegerang ragané. Jaja lan kopi Bali ané siduri mara nyidayang ngedatang paningalané. Payuk jakané ada di jalan. Kanggoang malu, kebus kenyelan. Apa buin kedasa ané jani? Ené sajan yén nyidang luungan ngetis di kantor ma-AC-an. Luas das lemah. Mulih peteng. Ané lebihan, ulian kena macet di jalan. Sesai. Kadi rasa kiap ibi nu masisa, kéwala musti nudugang ngalih sarin canang buin di lemahé baru. Ngateh tami wong dura negarané jalan-jalan ngutang-ngutang pis cenekné. Nada. Nada Gedé Séna. Dadi guide mara atiban. Tamat diploma 1. Né ia maan gaé di kantoran. Tis sing perlu madéngdéng. Kéwala, kénkén kadén ditu ia ngrasa kenehné tuara tis. Panes. Tindakané rasanga cupit. Lantas, ia mutusang lakar dadi guide. Ia marasa yén dadi guide ento lakar nyidang malali maidehan. Ngawai ka tongos-tongos baru. Krana mula ento genggidané. Diapin reramané ngorahang kuang setuju. Ulian ningeh masih yén penghasilan guide ento tuara ja pasti. Apa buin carian liu ajak megarang geginané ento? Ia tetep mutusang dadi guide. Diapin mabekel ragu. Né krana sajan jejeh yén mabukti, nyanan pilihané ento tuara mupu. Nada, buka makeneh muktiang yén ia bisa pracaya tekén pilihané. Sajan uli tamat SMP. Menék kelih tur paica rasané sai kasambatang ego ento suba ngenah. Suba ngidang ia ngrasayang kleteg yén suba demen pesan ngajak né maiketan ngajak seni. Kéwala, dugas ento ia payu ninutin munyin rupaka lan tua-tuané. Apang ja nglanyutang ka SMA. Boya SMK seni. Nuju maan matemu ngajak lan timpal-timpalné dugas SMP. Ané payu nglanyutang ka SMA, SMK seni. Ia ditu ngrasayang. Diapin timpal-timpalné ento nawang yén masa depané lakar baat? Kéwala ipun lakar Sampura niki wénten kéwangan akidik. Tiang kawitin dumun, kéwala ipun makejang ngenah bagia. Ulian nyidang baan masuk ka sekolah né demenina. "Dé, raga nak masuk ditu, ulian sing demen matematika? Yén kamu nak mula murid dueg, mula beneh di SMA." Kéto biasané timpal-timpalné. Aget masih ia ngelah timpalné nyidayang nglimurang kenehné nadah. Diapin ia tetep marasa nyesel baan ipidan tondén ngelah kasadaran ngetuhin demen-demenané. Buka timpal-timpalné ento lan maimbuh kakalahang baan cecehné ulian marasa katakut-takutin baan lengkara seniman ento tusing ja ngelah masa depan. Ia sujatiné tusing ja dueg-dueg sajan di ilmu pasti. Buka né sai kaajum-ajumang baan timpalné mara, krana mula tuara masih dadi samatang belog. Tuah rata-rata dogén sujatiné. Ané jani nadah buka brontak. Ia nyumunin buin mlajah ningehang tur mélanin apa né dadi kenehné. Ané mentas dugas ento, ia mutusang dadi guide. Apakah ento buka jalan keluar dogénan? Apanga tusing magaé di kantoran? Sujatiné ia nu ragu. Dadi sambatang, raguné ento buka yéh ujan né tuun di masan ainé nresbes, macelep ka akah tanah ento, sing ja besik dadua anak luh taén ngangsapang rasa letné. Nyambatang demen tekén déwékné nadah. Kéwala ipun mabalik dadi ngejoh. Kala nawang anak luh né biasané luung ajaka macanda ento, tawanga nyambatang tresna. Yén raga dadi awaké, Dé, kal terima gén malu, kal jalanin. Nak bisa tresna to tumbuh di suba yén kenal paak. Kéto taén timpal SMA-né pidan nuturin. Apakeh ulian ento né ngranang ia dadiné masih jejeh? Ragu lakar nyambatang tresna tekén anak luh. Ulian ia taén nulak, ia jejeh masih yén katulak. Alah, buka lebihan jejeh ragu, kadi rasa pajalanan adané. Jani, titik tolak ipuné tuah kaputusané suud magaé di kantoran. Turin milih magaé makebusan ujanan dadi pemandu wisata. Dini tiang lakar ngubah idup. Tiang lakar muktiang idup né tuah gelah tiang. Kéto ané sambatanga ipun di kenehné. Nyak mirib ulian jengahné duang bulan dadi guide. Di kantor travel tongos ia mupunin payuk jakané. Ia ketemuang ajak anak luh ané patuh mageginan dadi guide. Nadah demen ulian ningalin anak luh ento seken-seken nyemakin swadarmané. Ené ngaé ia lek sesai krana diapin maraga luh. Tuara jejeh selem baan matan ai. Tuara jejeh kenjelan. Sing cara nak luh ané lén. Nadah ngrasang semangatné ada. Dikala nelahang galah ngajak anak luh ento, ipun buka ngesapang makejang. Buka makejang petakané ento kasaurin. Yén ento, tuah apanga ia nyidayang matemu ngajak sang istriné jani. Dikalané ipun joh ngajak anak luh ento, né masisa tuah rindu. Tusing enu ada rasa sesel tekén sekolahné pidan kapilihang. Apa buin ragu tekén pilihan profesiné jani. Ipun cumpu luungan ngemalunin sambatang ketimbang durinan salib timpal di tikungan. Buin inget taén ipidan maan tutur uli timpalné. Nada nawang galahé suba madan melah. Harapan ento kadi suba terbuka lebar. Suud magaé di kantoran suba bani kajalanin. Apa buin tuah nyambatang tresna. Ketolak. Ia suba siap. PHP. Kéto anaké nyambatang jani. Dikala anak ento suba ngaénang iraga makeber nambung, ngliwat langit kepitu, né tuah ajak dadua dogén ada ditu. Disuba ia lakar numitis dadi kedis. Yén kénkén kadén dadi kelalungin kampid. Payu ngetépak ulung maguyang. Sakitné kaliwat, ulian bes tegeh ban ngamilunin mangipi. Buin buka raos kunané, suba ulung buin ketepén jaan. Anak eluh ento mula suba nglempasin semayané. Lén kén ento semaya kalempasin tuah ulian alasané ngancan ngaénang sesek. Nindi. Mula tuara énggal ban ipun lakar nyidayang ngertiang artin sesek. Sakit ento, ulian uli cenik ipun tuah kaserung ban kenyung bagia dogénan. Reramané setata sida ngemang conto. Setata saling sayang, ngetisin dayuh paumahan. Buka memeka tuah kenyung bagia ipun ané lakar nyidayang tingalin. Nindi Wirasti. Adané modern, kéwala reraman ipun Bali tulén. Biangné Sutri. Milu ngupin somahné ngalih bekel masuk pianak tunggal ipuné. Ajikné tuah tukang ukir stil Bali, ané masih suba ngajak tenaga kerja. Tiapin abedik, ramé tamiu ané nukung ekonomi keluargané. "Yang, tiang lakar melajahin bahasa-bahasa asing. Apang bénjang mrasidayang ngalihang ajiké tamiu. Apang asan lais ukirané." Nindi, uli cenik ngenehang kenehné ané kukuh. Diapin liu timpal-timpal SMA-né ané ngalih kuliah sarjana. Kéwala, ipun tetep nyambatang lakar tuah ngalih diploma. Paling liu diploma dua. Apang koné énggal nyidayang magaé. Apang énggal nyidayang milu ngalih bekel. Apang tusing makelo meratin ajin lan biangné. Di bangku kuliah ento, lantas ipun kenal ngajak Dwi, kakak kelas ipuné. Rasa penasaran ento nyumunin tumbuh. Ipun ningalin Dwi ento lén. Ipun nawang yén paras ipun sing ja jelék-jelék sajan. Ento sai kasambatang baan timpal-timpalné peturu luh. Ento masih mabukti yén liu muani ané pepes makin lan ngidihin nomor HP. Kéwala tusing ja Dwi. Rasa penasaran ento lantas dadi rasa kagum. Dikala tiap peningalané padidi, ipun ningalin Dwi macepur maseragam ke tengah kolam renang. Nyelametang timpalné Nindi ané kram dikala ngamilunin perlombaan renang ngwakilin kampusné. Dwi masih kapilih dadi peserta lomba debat bahasa Inggris ngwakilin kampusné. Turin nyidayang nganggapin kampusné piala juara satu dugas ento. Seken, Nindi setata nyidayang ningalin rasa percaya diri lan rasa seken di kadadua peningalané Dwi. Ané saru-saru tiba dikala Dwi lén-lén. Kala ento Nindi enu lek ngangkenin yén api tresnané nedeng mentik, kanti galah ento layahné buka tan padaya nutin tanglus grudugan hatiné. Tiang naler sayang sareng Dwi. Abedik Nindi tusing ngadén Dwi lakar ngorahang isin hatiné dugas ento. Nuju nerima pitulungan Dwi, ané nanjenin lakar ngateh ipun mulih ujan bales nadak tuun. Di, anggén gén mantel yangé, yang sing kenapa? Nindi nyaluk mantel bajoné Dwi. Lan tuaring nyidayang ngalangin bengkung muaniné to, licik maujanan. Neked di pamesuan umahné, lengkara-lengkara tresna ento buka nebek jantungé Nindi. Tuara ngadén misi déwékipun lakar élah kéto nyanggupin ninadiang tresnané Dwi matepuk asibak lima. Matan ai anyar buka nundunin bunga-bungané tresna, nyumunin mekar. Diapin kapah matemu di kampus. Ulian dikala ento Dwi suba madan masan training. Kéwala Dwi setata nyidayang mayah rasa kangen tunangan ipuné. Dwi pepes melali ka umahné Nindi. Tuara ja melali beneh. Ditu ipun sesai ngupin biangné Nindi. Ngulat tipat. Kanti suai i biangné ngajumang Dwi lan ngwalék Nindi. Ulian ipun tuah nawang ngaé tipat nasi dokénan. Ento masih dikéngkéné engsap, yén Dwi uli tipat bantal, blayag, gong, kanti tipat kukur bakatanga baanga. Kéto masih yén ia ajak enu neked ngajak kayu-kayuné. Dwi suba pasti marengin ngregaji, macek kanti ngambar pola, yén mukir. Yu lakar nunas ajah-ajahan koné malu ngajak aji. Nglemeng ia ajak nyambatin Dwi. Pidan ja maan waktu. Lakar warisin ilmu ukirané. Rindu. Rindu. Rindu kéwala tusing ja kanti ngemang tunangané ento bes kaliwat ngantosang. Yén sing nyidayang ada di sampingné, suara sayangné di télpon pasti lakar anggona ngubatin. Ada unduk nuju ipun jak dadua sedeng melali ka pasisi. Di sisin jalané ada punyan nyuh gading tegeh sajan. Bedak kasemerin jahil Nindi ngorahin Dwi. Yén koné seken sayang apang alihanga nyuh gadingé ento anggon muktiang. Amun to gén syaratné. Suud kéto, Dwi ngetépat menék mongkot punyan nyuhé, buka enu uruk-urukan, srat-srét baisné Dwi nyaup, kéwala lengené mula siteng ban magisian. Nindi jejeh di betén ngaukin ngorahin Nindi apanga mumungang kenehné ipun nyambatang. Tuah macanda mara. Sanget jejeh yén Dwi lakar kenapa-kenapa. Yén Dwi nyidayang nyalanang tugas tunangan. Limané enu ngejer dikala ngusap ebokné Nindi. Ané paningalané ngembeng ulian ningalin liman ipuné telah matatu. Krana nuutin pangidih jailné tunian. Atiban dadi tunangané Dwi. Nindi sayan seken ngrasanang yén asikut kacing Dwi tuara ada berubah. Rasa seken sayangné tekén déwékné setata nyidayang rasayang ipun. Diapin salah tampi. Ento mula tuara nyidayang ngelidin. Ento masih ulian déwékné ané sesai negatif thinking. Ngajak tunangané ento. Ipun ngrasayang sujatiné tuah ipun né berubah. Mirip rasa sayang kaliwat ento nadiang rasa jejeh kélangan. Nindi dadi né ngelah emosi labil, abedik telat kejemput suba ngembros, ngambul. Ané paling parah, dugas ipun nepukin fotoné Dwi di Facebook, kala perpisahan ngajak timpal-timpalné. Tongos training, lan kagelut panak luh-luh cekik. Berarti Ni Nindi maurub-urub. Dui kawiak kapedihang status-status Ni Nindi. Pait nyesekin buka odalané tutug atelun buka kéto. Yén sing ulian kaliwat sabarné Dui, nyidayang lantas makejang dadi biasa buin. Dui setata nyelasin yén ento tuah timpal-timpal ipun dogénan. Ané mirib ulian kaliwat akrab dadiné ngenah capah mafoto. Dui masih sanget ngitih pelih ulian tuara ngadén Nindi lakar dadi pedih buka kéto. Dui ngabarin Nindi yén ipun maan beasiswa ngalih gelar S1 di Australia. Nindi girang pesan ningeh kabar ento. Suba pasti ipun ngrasa bangga ngelah tunangan berprestasi. Buka Dui ané paling penting, Dui tuah tunangan ané sanget sayang tekén ipun. Dui ngelut sayang tunangané. "Selamat, sayang." Suarané Nindi alus buka ngluputin sakancan petanda dugas ento. Enu ké patuh. Kadi rasa di masan galang kedasa bisa masih ada ujan krebek tatit. Semeng ento Dui mapamit tekén tanah pelekané. Kéto masih tekén tresnané Nindi. Keblengek ningeh makejang. Tuara ngidang ngomong apa. Abedik tuara ngerti maksudné Dui ento. Ampurayang tiang, Dui. Tuara ulian anak luh lén. Tuah rasané suba berubah. Né tuah kapertama lan né siduri. Sukat atiban liwat suba setata dadi anak muani ané setata ngaénang Nindi bahagia. Dui ngaénang Nindi penyah. Biang lan ajetné milu sing nyidang naanang sedihné ningalin pianak ipun lélor uyak yéh mata. Kéwala ipun jak dadua setata percaya, tetujon Hyang Widi ngemang ipun sakit ané jani, tuah apang ipun dadi kuat, lakar anggon peplajahan nuju bagia idup mani koan. Ngengsapang ento kéweh sajan, ngangsan paksang, ngangsan setata kaingetang. Yén ujané tuun, kenangan dugas kapertama Dui bengilan ngelasang jas ujan ka déwékné lakar setata ada. Nindi makelo sing bani muka média sosial, ulian jejeh inget tekén Dui lan nawang kabar ané tusing dot tawanga. Tiapin payu masih ipun ningeh berita yén di Australia, jani Dui suba ngelah anak luh né nampingin. Kéngkén ya Nindi? Sesek. Nah, iraga pasti nawang suba. Ira rama pasti suba nawang yén ipianak tusing ja lakar luput tekén né madan sakit. Apakéh ento né madan sakit ati? Ulian ipun jak dadua suba malunan ngasanin idup. Tektek tegulan liman ajik lan biangné tuah dadi ubat né paling sakti. Né seka bedik nundun buin ipianak kesayangan uli sirep makelo. Nindi buin marasa idup. Di dina wisudan ipun majanji lakar énggal maan gaé. Di travel ento ipun katrima dadi gaé. Ditu masih lantas ipun kenal ngajak anak baru ané lakar masih dadi gaé. Anak lanang ento madan Nada. Tiang Nada. Tiang masih baru. Mara ja 2 bulan iriki. Mirib ulian pada marasa pegawai junior lan tuuhné maiyaban, né ngaé Nindi lan Nada aluh nyambung lan bisa saling ngadukung. Nindi ngrasa ento tuah ulian Nada ané ramah tekén déwékné. Tiapin cia dadi orahang baru, kéwala tetepin Nada uli 2 bulan suba malunan ada ditu. Kenapa kadén? Nindi ngrasayang yén Nada ada keneh ngajak déwékné. Kéwala ento, asananga tuah keneh padidina dogénan. Mirib nada mula baik ngajak anak makejang. Nada anakné sing ja bes ramé. Yén kadén ia bisa masih jail, nindi ngelah minuman botol ané yéhné mara inemné atenga, jejeh yén matukar ngajak gelah anak lén, jangina tulisan. Nindi lahné? Aji Stiker kalaina. Milu training di baletné, sakit. Betén suba maimbuh tulisané, "Nah yén, salam ND." Nada! Nindi nawang yén tuah Nada tersangkané. Ulian buin kejepné tepukina lan delikina, Nada tuah kenyas-kenyus. Nindi suba dadi ngangsan hapal ajak jailné Nada tekén déwékné. Ulian ipidan taén kabogbogin. "Di, busan aku ka warung dajané. Kamu takonanga." "Dah, anak baru to nyén ja adané?" "Nindi Sulaswati, Mi." "Hus, kamu ubah-ubah adan anak. Kamu ibi man makan sing ditu?" "Yes. Emangnya kenapa, Nada?" Méméné mara ngeh yén ia kuang nagihin pis. "Kamuné uba énggalan ilang. Seken." "Yéh. Mu jani kemu." Nindi ngénggalang kemu mula masih jamné makan siang. Lakar buin sambilanga makan ditu. "Mi, ampurang, seken tiang wénten kuang mayah ibi nggih." "Yéh, Nindi Susilawati nggih." "Tiang Nindi Wirasti, Mi." "Oh, to Gus Nada busan pelih berarti ngorang adan. Kuang mayah?" "Ten wénten, Gék. Eh, niki ampun pragat nasi lawar klungahé." Wéréna ngorang busan yén tuah Nada koné nraktir. "Bih, Nada, ih. Baanga tiang niki nasiné, Mi." "Nggih, anak baru, Mi." Kéto abetné Nada. "Ibi man belanja mai, anaké jegég, Mi, ané fotoné abetné Mimi dagang nasi. Buka nutang kemikané Nada." Nindi dadi makenyem, lek ningeh munyin Mimi dagang, ningeh yén Nada nyambatang ipun jegég. Nasi lawaré suba sayaga madampingan ngajak és cerokné. Nindi nge-SMS anak ané suba nyailin déwékné. "Nada, kamu." "Selamat makan, Di. Selamat uba sukses hari pertama dadi English Guide of Bali. Tetap semangat, oke?" Nindi suba bisa ngrasayang warna baru ento buin. Kenyong ento suba buin ngembang. Nindi ngrasayang yén Nada dueg ngaénang ipun aluh paek. Nindi marasa yén Nada tuah timpal lan teman curhat ané luung. Semeng ento, ketug ané tawah ento Nada buin ngebekin takahné Nindi. Runtag tuara biasa ané makelo suba tusing taén buin rasayang ipun. Dikala nrima SMS-né Nada, "Di, enjep saja sawatara jam 6 tiang antos di Kafe Bali. Ada ané dot satuang tiang." SMS-né Nada buka sing cara biasané rasayang ipun formal. Ketug Nindi ngasan ngrasang. "Nggih, Nada, antos tiang drika nggih." Nindi ngwales SMS buka biasa. Diapin di kenehné boya ja biasa. Sajan galah buin kejep. Tuah yang tuduhné tau. Saget Nindi maan telpon. Ento tuah Lisa. Timpal akelasné Nindi pidan di kampus. Lisa ngemang kabar ning ngekejutin lan nyesekin. Nyambatang yén Dwi lan tunangané Nindi ipidan jani ada di UGD Denpasar. Sedeng koma, ulian kecelakaan ibi peteng. Lisa nawang uli gegelané ané tusing tuah timpal luungné Dwi. Nini makesiab lan ngeling, jejeh yén lakar kesek ningalin Dwi. Gambaran ané paling jelék suba ngebekin pepinehné. Nindi nélpon ka kantor, ngorahang sing ja ngidang ngendel tamu check-in semeng jani. Tuara enak badan, kéto ipun mautsaha ngaé alasan. Gulemé peteng. Nindi ngilut gas motoré nuju rumah sakit tongosné Dwi sekarat koma. Ujan tuun, Nindi nepang awakné licetan, tuah Dwi né jani ada di lawat paningalan. Lan ujan balesé ngungkubang kenangan lan kenangan. Teked di rumah sakit, tingalina Lisa suba negak ditu. Masebeng jelék sajan di sampingé Geti, tunangan lan timpal melahné Dwi. Masebeng ngidem limané nyak ngcakupang, bibihné ngejer ngacep. Dwi ketabrak mobil ané nglanggar lampu merah ibi peteng. Mara duang wai ipun mulih ka Australia, lakar liburan di jumahné. "Di, kayeh sik kos aku kén malu nyak. Pedalem kamu licitan uli tunian, suud buin mai." Lisa ngajakin Nindi ka kosné ané tuara joh ditu. Lan nyilih panganggo, ulian masih tumbén nyidayang matemu ngajak Lisa. Liu orta dadi satua. Dokter pesu uli kamar UGD. Dokter nyambatang yén masa kritisné Dwi suba léwat. Astungkara énggal sadar. Nindi ajak Lisa ningalin uli kaca di sisi. Dwi. Tan pasangkan yéh paningalan Nindi ngetél. "Di, suba peteng sajan. Kamu mani magaé? Nginep di kos aku gén nyak." Patakon Lisa ngaénang Nindi sepanan ningali jam. Patakon Lisa ngingetang ipun ngajak tongos magaé. Patakoné Lisa ngentenang ipun ngajak anak muani né madan Nada. "Sa, aku mara inget. Musti ketemu ngajak anak muani. Nanan SMS aku nah. Suba jam 11.30 jani." "Nada." HP-né mati. Ulian uli tuni suba lobet. Dingin manulang, Nindi nepiangang motorné nuju pasisi muaya. Kenceng sajan, pang pindo, ping telu ipun das nabrak anak di jalan. Kafe Bali, peteng ento, méja-méjané sedeng ka-clear up, lilin-lilin kadampehang, tuah suaran ombak né nyisiang suung. Nindi majujuk kadidian ningalin jukung bendéga né ngangsang ngejohang. Angin dingin ngilgilang déwékné sepi. "Nada, né Nindi." HP-né ngendih ulian mara maan setrum. Jam 10 peteng tunian. Nada maan nge-SMS bawak. "Nindi." Nindi nelponin Nada. Kéwala, HP-né Nada tuara aktif. Ipun ngirim SMS. Lantang ipun nitih pelih. "Sajan. Tiang masih nawang di FB, Ndi. Semoga Dwi énggal sadar, énggal seger." Balesan SMS-né Nada buin mani semeng ento ngaénang Nindi ngangsan marasa pelih ulian suba jani bobogin ka kantorné. Lan buka masih ka Nada. Ipun makeneh-keneh suba pasti yén Nada maan malihin profil FB-né. Lan ditu nyidayang ningalin foto ipun ngajak Lisa, né sedeng ada di rumah sakit. Ulian suba keteg baan Lisa. Munyiné Nada di SMS ngenah buka biasa. Tuara adané lakar sangetanga. Kéwala melén pesan yén matemu langsung. Nah, dang ngejohin Nindi. Nindi sebet sajan dugas ento. Dalem di kenehné Nindi, dot nada Ni Pidan buin balik. Ia nunas nada lakar ngampurayang déwékné. Kéwala kéngkénang nada setata ngelidin déwékné. Nada! Nindi ngisiang lengené nada né lakar mesuang motor uli parkir kantorné. Dih, tiang kal pesu jeg. Aku milu, eh. Aku milu pokokné. Tuara nyidang nada nulak. Lek atiné makejang anaké sangeh ulian kaikan Nindi mara. Nada sujatiné tuara nawang lakar kica. Ituné ia tuah dot apanga tuara ketemu ngajak Nindi dogénan. Kamu kenapa, Nada? Kamu nu pedih jeg aku. Kamu orang tusing kéngkén, kéwala kamu sing nyak ketemu, sing nyak ningalin muan yangé abedik pun. Nada ngerengenang motor di betén punyan Ketapang Tis, selantang jalan nuju pesisi Sanur. Di, eda ngorang kéto, diolas. Nindi nengil. Paningalané buka beku. Ketujuh ban surya ngendih di makadadua paningalan. Nada saha kadadua limané tekek ngisiang palané Nindi. Di, tiang setata dot san ningalin muan Nindiné. Diapin tuah ipian tiangé. Nindi, uli pertama kamu ada di kantor, tiang nawang yén tiang suba makeneh ngajak kamu. Tiang suba setata dot ngalih selah. Dot lakar nyambatang. Nah, jani dini tiang ngorahin kamu. Apang Nindi nawang. Tiang makeneh. Tiang sayang pesan ngajak kamu, Di. Dingin kerasayang ipun awakné kaukud. Nindi, bibih tipisné ngejer ngemikang. Tiang masih sayang ajak Nada. Buka tan pangalangan. Hyang Semara Ratih matemu padu nyolahang surya gilang. Buka tresna kalih jatmané nedeng mabunga. Ulian pangabdén sida maisi. Pinaka saksi telan surya lan kasisi debur ombak pasisi. Nindi ngrasayang bagia ento. Jani, sanget anget di gelutan Nada. Nggih, suksema sané sampun kantun miarsayang titiang, kirang puniki, kirang langkung niki kaiwangan titiang iwau, nunas pangampura niki, pinampura niki majeng ring pangawi cerpén sané mamurda Dadi Ké Sayang, Bapak Agus Sutrarama, iwau titiang polihang cingak kaiwangan titiang nglungsur geng sinampura. Pepradé wénten galah, bénjang pungkur titiang malih ngaturang ayah, niki mabuduh-buduhan nggih, suksema malih Pak Putu Supartika, suksema sampun miarsayang. Punika taler semeton sareng sami sané kantun bergabung iriki. Tiang ngaturang suksmaning manah niki. Nénten lali titiang ngaturang pangampura, yéning wénten kakirangan titiang, kaiwangan titiang, pepradé rikalané ngwacén cerpén ring live puniki, tiang nunas pangampura. Nggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema.